ko ia, ko hono, ka tupe ko e mālō, tala fakatapu ko ʻosi nā, ka fakahoko atu e fatongia ko hono, ia. Ko hoku hingoa ko Sipati Silia Fakalata. Mei Haʻapai, takai fala, ʻi he kolo fakahoufataha pē ʻi Tongatapu. ʻI he kolo ko Nukulau. Matavahē tau Fakalata, Kuini ʻAositelēlia. Ko hoku ʻuhinga, lahi e fineʻeiki, Filipe Siuna Mohi, ʻia Faifekau Viliami Tupou-Langi, ko e tangataʻeiki ia ʻa e faʻē. Pilisila Vī Junior Huʻakau, Papilope Hinale. Ka mo e Sione ʻUlukivi, ko e tangataʻeiki ia ʻa Tulisa, ne fakatahataha kitautolu ʻia ʻAokalani. Ko e ʻuhinga ia ʻa e fakahoko fatongia ʻi he efiafi ko eni. Tulisa, ke ʻilo pē ko e taha, ʻene motuʻa masiva. Ka ke tuku e vaka ka fai ha kakau. Hā e fiefia, kaungā fiefia mo koe ʻi he maʻuʻanga ko eni. Kaungā fiefia atu ai pē mo e motuʻa, ko ia Vī, mo mautolu, mo kāinga mei Foʻioneone. Ko e tuʻunga e taʻalunga Christina. Ko e palaofi, ta mono kato liki. Ka ko e kiʻi kato masiva. Ko e kiʻi foʻi ʻoku ʻi ai. Naʻe lote mai ia mei ʻapi ko Tāmasikusi, mei Haʻapai. Pea ko e tekiteki, taʻalunga e pahu, paʻanga ʻe ua. Pea foaki kātoa atu pē ia. ʻA e ongo meʻa mali, mo Tī, mo Tulisa, tatua. Kamata ʻaki homo fononga. Ko ia kole atu ki he taʻahine pahu, Christina, ke meʻa mai ʻo huʻi e tekiteki ʻo taʻalunga, foaki ange ki he ongo meʻa mali, ʻa e toketā e pasita ʻo Lunga. Ko e kiʻi fatongia pē ia, ʻo pau ko, mālō tuʻa. Moakau he fakakakato e fatongia mo e ʻofa kuo fai ki he ongo mātuʻa foʻou ko eni. Tau hoko atu leva ki he fahu ʻo Monti, Mōsese Manoa pea mo e fānau, ke nau fakakakato e fatongia hoko. Mālō DJ. Let's hop in my Maserati. Baby, hop in my Maserati. I said, hop in my Maserati. Hop in my Maserati. Girl, I wanna see you go down. Say me, I love the way you make money. Hop in my Maserati. Baby, hop in my Maserati. And I just wanna see you ride. Somebody, somebody, somebody. ai ʻete kau ʻi kalanga ʻi heʻete fiefia. Fakamolemole ka taku ko ha muʻa kehe ʻoku ua ʻi Pangai. ʻIsa. Tavasi Moti. Kae fēfē? Ko homau foʻi mafu koe. Ko e haʻisi pē koe. Ko e tā kātoa koe ki homau fofonga. Fāmili ʻo tamai. Ko e afe masiva ʻemau fai Moti, mo ʻemau fakaʻamu mei heni kotoa e kāinga ʻo tamai mei he kolo tauʻahe. Hala Sialē Mafunga Feleʻave. Ke fakalāngilangiʻi koe he ʻaho ni. Ka neongo ia Moti ko ʻene ʻi heni pē tamasiʻi ko Mōsese Manoa. Ko ʻene ʻosi mai ʻa Nukunuku kotoa. Ke fakalāngilangiʻi ʻaho. Fakamolemole pē. Ko e fakalāngilangiʻi ʻa e tamasiʻi fahu ʻo e ʻaho. Ko e tahi e taʻunga. Lavinia, ʻEua, Mohala Manoa, teʻeki ai liliu hono fakaʻilonga. Ko e ʻohake mei he tama, tamaioʻeiki, ko e tamai ʻa Moti, taʻahine ko ʻAmelia, Sitalia Manoa. ʻOku masiva pē kakapa e loto ʻo Moti ki he ʻaho ni. Ka mau ʻomi pē mo homau feʻunga. Ke mau ʻomi fakahā atu ʻemau ʻofa lahi kia koe. Koeʻuhi ko e step foʻou e ʻaho ko eni, ko e ʻaho ni. Ngata ʻemau pule ko e tamai. Pule ʻa Teresa ia. Fakafiefia. Koeʻuhi ka hoko atu ʻa e pule ʻa Teresa kia koe. Ko ia ko ʻemau kiʻi tauʻolunga, kiʻi louveve ʻoku lī koe ʻatu pē ia taʻahine Peti ʻo faliki ʻaki hoʻo meʻalele, hoʻo meʻa atu ai ki he ngāue. Mālō siʻo fakalāngilangiʻi e kiʻi fāmili taʻeʻiloa mo masiva ko Liniasi. ʻOku ʻi ai pē e kiʻi tēnali ʻoku mau lele mai mo ia hala ke lahi ia. Taʻahine Peti, kole atu, meʻa mai. ʻAtu ʻo tuʻumālie pē ongo tamaiki mali ia. Haʻu ʻo toʻo atu ʻa e kiʻi tēnali, ke ʻoatu ia, ke fai ʻaki haʻo fatongia. Kole atu ke tā mai e fasi taʻahine mali. Taʻahine Singikolo Folata, fai ʻa e tauʻolunga, fakalāngilangiʻi Teresa Kamaʻa, ʻi he ʻaho ko eni ʻo Fala. Meʻa mai ki loto. Mālō ʻaupito. Fakamālō ʻaupito ki he taʻahine ko taha ko eni naʻe tala. Fakamālō atu e fakalāngilangi ʻoku fai kia Koliniasi Kamaʻa mo Tipa mo Teresa. Ko e hoko atu ko eni kuo maau mai e tauʻolunga ʻa e Makalita pea mo e fāmili ʻanau, maau. ʻOsi ko ia kuo maau mai mo e tauʻolunga ko ia e taʻokete ʻo ʻIvoni, ʻa Katalina Watlings, hoko mai ia ha lava e tauʻolunga. Mālō. Mālō DJ. Ko u kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo muʻaki ʻoatu mei muʻa. Kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa māʻulalo ko kita mo Taʻeʻiloa ke fakahoko e fatongia ʻo e ʻaho ko ē. Ko hoku hingoa ko ʻAnau Kimatoto Lolohea Takaifala Kihala Holo Beautiful. Pea ko e kiʻi fatongia ʻo e ʻaho ni, ko e kiʻi tauʻolunga ʻi he tuʻunga he tau fuʻu ʻa e fatongia he fāmili, ʻoku maʻu lōua ai ʻa e kiʻi fatongia ʻo e ʻaho ni. Ko e kiʻi taʻahine Teresa, ko ʻene tamai, ko e tamai ʻa e mehikitanga ʻa ʻOfa Kiliahona, pea mo Peni Lolohea, pea mo Mele Tonga, ʻa Tuʻihalangingie. Pea ʻoku tulāfale mai ai ʻa e tuofefine, ko e tama ia ʻa Fusi, ko e fānau ia ko eni ʻoku ʻi ai ʻa ʻUliti, taʻahine ko Makalita Vakauta Kakau. Pea ʻoku pehē ni e kiʻi fatongia ʻo e ʻaho ni. Fakamolemole pē, kae tuku pē muʻa ke mau tulāfale, ke mau kau he fiefia ʻo e ʻaho, he ko hai te ne fakasiʻia ʻa e ʻaho fakakoloa ʻo e ʻaho ko ē. Teresa, ʻo Monti, ʻoku mau fakaʻapaʻapa, pea mau salute kiate kimoua ʻi he ʻaho ko ē. Mo e talamonū atu pē ki he kahaʻu hoʻomou moʻui, ʻe hokohoko atu ai pē hono tāpuekina kimoua. Ko e kiʻi fatongia naʻa fakalōloa. ʻOku ʻi ai e kiʻi tekiteki mavahe. ʻOku ʻi ai ʻemau kiʻi taʻahine, ko e kiʻi finemotuʻa tauʻolunga. Tangasiʻi TJ, hafasi pē, he ko e finemātuʻa ni, ʻe nato ʻaki pē hafasi pē ko ē ʻe ʻomai. Talamai au ka faʻa kiʻi tamai. Ko e fānau eni. Pea ko e kiʻi tekiteki. Ko e kiʻi fakananivi ia ki he tama homau mehikitanga. Ko e mehikitanga pē foki au mo Peni fakataha pē kia Makalita. ʻA ia ko e taʻahine ko Makalita ʻoku kole atu. Meʻa mai, ko e kiʻi paʻanga 500. Haʻu ʻo huʻi atu, kae ʻatā e fanga, pea mo e kiʻi veve ko ē, ʻatu ia maʻau ke holoholo ʻaki ho matafale. Kae ʻatā e fanga, mo ke fakaʻatā mai, ke fai ho kiʻi fatongia. Mālō ʻaupito. Makalita, meʻa mai. Kau fefine, toho atu ai leva kiʻi motuʻi veve ko ē, ʻo tuku atu maʻa e taʻahine ko Makalita. Ko e kiʻi fatongia hono ua. Ko e tekiteki ʻemau kiʻi tauʻolunga, Teresa, paʻanga 1000. Mahalo ko e ʻatu pē ke ʻai pē haʻamo foʻi lole mo Monty, ko e meʻa pē te mau maʻu. Fakamolemole pē he ko e moʻoni e lau, ko e fakaʻofa atu, ka ko e feinga pē, siʻi pē lele ʻa e kaihaʻa, kae fai pē ia. Ko ia ai ʻoku ou kole atu Teresa, meʻa mai. Mo meʻa mai lōua pē ke ngalo mo taha. ʻO ʻatu e tekiteki. Makalita, haʻu ʻo toʻo ia ange tekiteki mei he fuʻu ʻulu ko eni ʻo foaki atu pea maʻa Teresa pea mo Monty. Kae ʻatā e fanga, TJ, fasi, vavevave taha, tā mai, kae fakakakato fatongia. Mālō. Fakamolemole. Ka fakakakato kātaki ki he finemātuʻa Viena. Ko ta fatongia te ke ʻosi. Ko ʻeku meʻa naʻa tuku atu ki hē ka fakakakato ta fatongia. Lele ʻaki mai mo e kiʻi veve taha ka fai mo ʻai ka ʻave mai ka. Naʻa ʻita e taʻahine MC ʻo faʻoa mai ka. Kātaki Matanga, kae fakakakato atu e kiʻi fatongia fakaʻosi. Ko Monty. Ko ia Monty, taʻahine ko Taina Peini. Lahi e tamai ʻa Taina, siʻisiʻi e tamai ʻa e faʻē, ʻa ʻOfa ki Liahona Lolohea, Penisimani Lolohea, pea mo Meletonga Tuʻihalangingie, pea mo e fānau, sibling, it goes on. Pea ʻoku mau loto pē, neongo ʻene siʻisiʻi, ka ʻoku mau fiefia pē ke fakakakato e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Pea ko ia ʻoku, ko fē ʻetau taʻahine tauʻolunga? Kau pē mo e vavevave taʻahine tauʻolunga. Ko fē ho teitei? In the back. Viena, ʻoku ʻi ai e kiʻi maumau fakatekinikale. Mou kātaki fakamolemole, ko e mau haʻu ʻa matou mei Holo Beautiful. ʻA ko e ke vilo ko e fanga kiʻi kau meʻa ko e fanga kiʻi tamaiki. Mahalo ko ʻenau haʻu ʻanautolu mei motu mamaʻo atu. Ko ia ko e kiʻi maumau fakatekinikale. Ko ʻetau tekiteki e ongo tauʻolunga. Naʻe 1000 fakakakato kia Teresa. Pea ko e 1000 ʻo fakakakato ki he tamasiʻi ko Monty. Kae kātaki pē Viena fakamolemole. Ko e foʻi 1000 ko ia, ko e siʻi fakalaulaunoa pē ia ʻa e ongo tuongaʻane ʻa ʻOfa ki Liahona pea mo Peni, pea mo e taʻahine ko Meletonga Tuʻihalangingie. Ko e Tuʻihalangingie, ʻoku ou kole atu ke ʻomai he naʻa mau loto mautolu ke ʻave maʻa e ongo mātuʻa, taʻahine ko Lilipeti, pea mo Koli Tautuaʻa. Kātaki pē ʻoua te mou ʻita, he ko siʻemau lele mai pē, pē ʻi he hala Holo Beautiful. Thank you very much. Kole atu heni, taʻahine Lilipeti, pea mo Koli, mo meʻa mai. He ʻoku ou ʻilo pē au ʻe ʻosi eni ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi fatongia ke fakakakato. Tuku pē ongo meʻa mālie, ʻoku na tuʻu mālie, ʻoku na ʻosi fakatauʻapi kinaua. ʻAtu pē ia, ke ʻai ʻaki ha kiʻi fatongia ʻoku taʻomia ke fakakakato. Ko ia ai, ke ʻatu pē muʻa ke fai ʻaki fatongia, kae tā mai fasi ʻo PJ. Ko ia pē mālō, tuʻa ʻofa atu. Kiʻi tuʻunga, ʻatu pē mo ia kia Peti, fakakakato ʻaki ha fatongia, mālō tuʻa ʻofa atu. ʻaupito. Kapau ke toutou fai fatongia. Fakamālō atu ʻaupito, ʻa e ʻofa mo e tokoni ʻoku fai. Faingamālie ko eni, Susana Maʻu. Faingamālie ko eni tuku ia ki he taʻokete ʻo ʻImoni, Katalina Watling, pea mo e fānau. Mālō. DJ. Kei lahi ʻa e kekeke ʻo Katie, sorry, kia Teresa. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Kau kolomotuʻa kotoa pē ʻoku ʻi hena, tae mo Mefike. ʻO meʻa mai ki heni ʻo fai fakapale ke tokoni kia Moti mo Teresa. Mālō. Mālie, mālie. Tō atu e māngaia e tangata. Kai te ʻoku. Kolomotuʻa, Tokoni Māfana mai. Ko e talua hoko, maʻu mai ʻa Pelesa, Tautuaʻa. Ko e fasi hoko ko Melesa Kapakimau, ko e taimi ʻe kaikai pea mālō DJ, mavamavaha mai, mālō. Mālō ʻaupito he faingamālie ko eni, maʻu ʻa Vanessa Tautuaʻa ko e tuofefine ʻo Monti, ke fakahoko e fatongia hoko, pea ʻoku ʻikai ha meʻa maʻu Mōsese. Ko e fakaʻamu pē ke fakakakato e fatongia, pea mo e ʻofa kiate koe, ko e kiʻi tuʻunga ʻe tauʻolunga Vanessa, foaki pē ia, pea maʻa e fahu ʻa Monti he ʻaho ni. Mālō ʻaupito. ʻIo, Mōsese fakamolemole, ka ke meʻa mai ʻo hui e tekiteki ʻo Vanessa. Kae ʻatā e fatongia. Mālō. Mālō DJ. Fāmili V, fāmili ʻo ʻUliti, ko homou taimi ē. Mālō. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu naʻe ʻosi kamata mei he kamataʻanga ʻo e feohi ko ē. Pea mo e tāpuaki naʻe tuku ki he faifekau. Ka tuku muʻa e faingamālie ko eni moʻoku ke u hao atu. Kae kimuʻa ke u hoko atu, ʻoku ou loto pē ke u fakafeʻiloaki atu au kiate kimoutolu. Ko hoku hingoa ko Siosiʻana Poʻuli Kaeʻeva Hengoue Kakaea Fāʻelua Shanko. Pea hangē ko e ngaahi lea ʻoku ʻave ʻo holo he ope. Sai ke tau ʻi he, sai ke mou meʻa. ʻOku ou ʻi heni, Taʻahine Teresa, kae ʻumaʻā ho hoa ʻofa ʻana. Holo pē ʻo mo meʻa. Ka tuku ke fakahoko atu ha ʻofa. Mo e pōpoaki talamonū kiate kimoutolu. Meiate kinautolu kotoa pē ʻa e Tamatusi. ʻOku tuʻu ʻo taʻataʻalo mai ʻa Langikai mo e ʻomi ko ʻena pōpoaki ʻofa kiate kimoutolu. Teresa, tā kiʻi pōtalanoa pea mo e tāupoʻou ʻo nanu faʻahingoa ko ē. ʻAneu, fakafolau mai hono ʻofa mo e talamonū, ne lotua mai pē ho hala, ho hoa ʻofa ʻana. Ko e ʻaho, ka ke ʻai ha meʻa ia ʻa e fāmili hoʻo tamai Teresa. Mau fakaʻamu ke mau pakiʻi koe. Fetuʻu. ʻOmai mo e koula mo e siliva. Ka ʻoku ʻikai ke mau maʻu ia, ka ʻoku mau koloaʻia he maʻu homau mafu, ʻa e fuʻu mafu ko ē, ko e ʻofa lahi kiate koe. Fakatauange ke ke maʻu ha fononga mo ha fau fāmili foʻou, ko eni ʻoku ke fai pea mo ho hoa ʻofa ʻana mo ni, mau ʻofa atu. ʻOku mau fiefia he mau maʻu kiʻi tamasiʻi ʻo konga talavou. Ko e tuʻunga ʻetau ʻolunga, pea ʻoku fai pē eni he mokopuna ʻo ʻUliti, naʻa ne folau mai mei ʻAositelēlia ke tuli mai pē ki he ʻaho ni haʻu fai ʻa e fakameite ʻo e ʻaho ni. Ko e tuʻunga mo e tekiteki, foaki pē ia maʻa e ongo mātuʻa mali ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou tui pē ʻe lava ʻo maʻu haʻo kiʻi fakamokomoko hena mo ho hoa ʻofaʻanga. He meʻa ʻe maʻu. Kole atu ki he fāmili ni kotoa pē ʻoku ʻi he fale ni. ʻA kimoutolu kotoa pē, fāmili ʻo ʻUlitimi, ko hotau taimi. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa atu ki he ongo meʻa mali, ʻofa atu ki he taʻahine fahu mo e tangata fahu. Tuʻa ʻofa atu, mālō. ʻetau fononga ko ē ʻa e meʻa mai. Ko ia ʻoku ou kole ki he fānau, ke mou fakahoko leva e fatongia hoko. Mālō. What we gonna do right here is go back, way back, back into time. When it's cold outside, I got no nothing left. I guess you say, what can make me feel this way? Nothing, baby, talking about my girl. Fakamālō atu ki he fānau lava e pē ʻoku na fiefia he ʻaho ko eni. ʻOku teʻeki ke na ongo mai ha tauʻolunga ia. Ka ʻoku ou fakamālō atu fakafiefia, lahi e ngaahi kātoanga ko au ʻi he taimi ni ʻoku mātuku atu e vaeua e kakai. Ka ʻoku ou fakamālō atu siʻomou kei nofoʻi mai and making time to stay on and continue to celebrate with our newlyweds. I'm just talking 'cause I hope somebody will signal me from the back. I have probably got another five more dances for tonight, and I was hoping someone would be ready by now to take the floor. But before that, I picked up something else from church today. When the faifekau was giving the marriage certificate, his words were, "I will give it to Teresa because she's the boss of the family." And I thought, even the church minister knows that the wives are the bosses of the houses. So Monty, I did ask Monty, I said, "Why Teresa?" I had them at home, I had to have some kōrero with them before the wedding, so I get to know a little bit about them. Is someone signaling and giving their hands up to do a dance while I'm filling the gaps? Anyway, Monty said to me, "I like Teresa because she has a strong mind." In other words, she is bossy. That was my take from that conversation. And I asked Teresa, "Why Monty? Why Monty, after 7 years, you've decided to tie the knots?" And the answer was, "Monty is a humble and respectful boy." And I believe, Yvonne and Uliti, you're blessed with a great son. I know it, and I'm sure you will be blessed. Kiʻi tamasiʻi ʻa fakaʻofa. Kiʻi tamasiʻi ʻoku ʻikai pē ke faʻa lea ai ha meʻa. Ka ko e meʻa ʻoku ou fanongo ai mei he faʻa talanoa ko ē mei he vahevahe ʻa Peti ko ē mo Koliniasi. Monty hardly says anything at home. But you know, Taki and Vanessa, they so listen to him. They do whatever Monty says. They even listen to him more than they listen to their parents. That's the kind of personality that Monty has. A very gentle leader from behind. And I was glad the faifekau gave Teresa that authority. Make it official, Teresa. You are the boss. And I also hear from Becky that she's like good fakapotopoto. Pea mau falala, ko e kiʻi ʻapi foʻou ko eni, kuo fai e kamataʻi, ʻaneafi pē. I thought, what a blessing to be homeowners a day before your wedding. What lucky kids you are. And I hope you won't take advantage of your parents' support, mo e ʻofa ʻa e mātuʻa, pea mo e tokoni ʻoku fai kiate kimoua, ko e fakaʻamu, pea mo e lotu, ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo takitaki tonu homo kiʻi fononga, pea mo e fāmili ʻoku mou fokotuʻutuʻu. ʻOku teʻeki ai pē ke maau mai ha taha ia ke pehē mai ʻoku maau e taʻunga ʻo ko ē. We've got an item ready, and I'll pass it on to this gentleman to take the floor. Mālō. Sorry, there's no dance from this part. It's just a proper couple of words. And fakamālō atu ki he faingamālie. ʻOfa lahi atu kia koe Teresa mo ho hoa. Sometimes we don't know what we're saying and what time, and we don't know what we're going through in life. But it starts somewhere. Tonight, it's too many things said, too many words, but we don't hit the key words. You're gonna live forever. Ko e faingamālie, ko eni ko e fakamālō. Pea, mou kātaki pē he unexpected speech tonight was not meant to be happen. But when the love is in your heart, you're gonna get up and say something. And I think this is the only time to say it. And so many people, they don't know me, I'm Teresa's uncle. And I'm glad to stand up in front of her and say something. I'm not gonna dance tonight. I'll just drop a couple of words. Good luck to you. There's only two words in life to stay together. Be honest and love. That's all. You know it all. Tonight is not a night for advice. It's a night to be honest. And so many things we heard tonight about life. Only two words, I say. Honest and love. It will last forever. That's all. Nothing else. And good luck to you too. I'm done. Thank you. Mālō ʻaupito. Ko e faingamālie ko eni ʻoku ou tui ko e taimi lelei ia ke fai ai e kiʻi foʻi uolosi ʻa e ongo meʻa mali to entertain us. They can't just be enjoying our entertainment. They need to entertain us as well. Ongo meʻa mali. Ko e kamata ko eni e uolosi, ʻoange faingamālie ongo meʻa mali, ʻoange ha kiʻi miniti ʻe ua ke na kiʻi enjoy ai, na kiʻi luelue, pea te u fakaafeʻi mātuʻa ko ē ʻa e ongo meʻa mali, pea pehē leva ki he toenga e kau fononga ke nau toki kau mai ʻo enjoy yourself. I never knew such a day could come. They did a good job today, and I'm very proud of them. Ko e kuo maau e tālunga hoko. Mou meʻa mai. Ko e tālunga eni. Ko e kole ke u fakapē muʻa e ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā kiate au ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia ko ē. ʻI muʻa ia, ko e tomuʻa tuku fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, he tofa hotau hala. Pea ʻomi ha ʻaho lelei naʻe kamata pongipongi ʻanenai. ʻIkai ke ʻi ai haʻatau ʻamanaki ʻe lelei, ʻikai ke, ko e lahi ʻo e ʻOtua, ʻoku taʻefaʻalaua ia ʻe he tangata. Tau fakamālō ai ki he ʻEiki, he fakakakato ʻo ʻetau fatongia ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku moʻoni e lea ʻo Taka homau feituʻu, ʻoku lau e kafo, kae lau e lava. Pea ko e ʻaho ni ia, kuo lahi pē mo e kafo, pea lahi pē mo e ngaahi meʻa kehekehe, ka ko ʻetau fakakakato e ʻaho ko eni, ko e meʻa fakafiefia ia kiate kitautolu. Telesa kae ʻumaʻā Monti, ʻoku mau fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito ʻi he fakahoko fāmili kuo mou fai he ʻaho. Tau fiefia, tau melino, ʻIvoni, kae ʻumaʻā e tamai, ʻi he meʻa kotoa pē kuo tau aʻusia. Ko au pē foki ʻa e kui ʻa Monti ʻoku kei moʻui. Pea hangē ko e lau kuo ʻave lelei, kae kau lelei, kae tuku mai e sai ʻaupito. Ke hoko atu ʻa e fatongia he ʻoku ʻi ai e kavenga ke fua, ʻoku ʻi ai e fili ke tā, pea ʻi ai hono fakakakato ko e tokoni mai pē ʻa e ʻEiki. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa maʻu, ʻi ka maʻu Telesa. Ko e kiʻi tekiteki e tālunga, ko e 1000. Pea mo e kiʻi veve pē ko ē. ʻOatu pē maʻa e faʻē, ke fai ʻaki ʻa e tokangaʻi kimoua. Pea ka ʻi ai ha taimi ʻoku mo nounou ai, kei moʻui e kui. Mo lea mai, ʻoku ou longo pē. Ka fakamālō lahi ʻaupito ʻi he fatongia kuo lava ʻi he ʻaho ni. ʻOatu e kiʻi tekiteki, ʻalu ki ai e toko. Māʻoniʻoni mai ange, ʻai au ē, ʻa pē te toko ē. ʻOi, ʻoi. Ko ia ka tau ia ko e tuʻa. Fai ʻa e fatongia. Kae tā mai ki siʻi e fasi e taʻi tālunga. foki ko Lili Leka ia, ui kia Lilipeti Lahi. Pea ʻoku pehē pē ʻena fai fatongia. Fakamālō atu, ko e fatongia hoko, ko e tauʻolunga ia ʻa e ʻangikolo ko ē ʻa Teresa, ko ʻene granddaughter ko Sina Sisa. Happy over. Hello everyone, my name is Christina Sumisa and I'm Ofa and Vila's granddaughter. Vila is Teresa's mum's brother, and on behalf of my Onehunga family, please accept our gift and congratulations, and we wish you both the best. Taʻalunga. Hoko, ko ʻene lava pē Taʻalunga ko eni, pea ʻe fai leva e lea ʻa e best man, pea mo ʻenau kau fononga, pea ka hili ia, pea ʻe hoko atu e lea ʻa e maid of honor, kimuʻa pea toki haʻu leva e ongo meʻa mali ʻo fai atu ha lea fakamālō kiate kimoutolu. Ko ia, ʻoku ou tui pē mahalo ko e Taʻalunga fakaʻosi ia. Mālō. Mālō atu. Okay, no. Pea pē ke u fakatulou atu ki he haʻafanga fiefia ko eni. Kae tuku ake, ʻoku ou ʻi he fatongia ko eni. ʻE Teresa Maʻafu, ʻo vakai mai ki he taʻahine tauʻolunga. Kakapa homau loto. Ko eni pē ko Tolaeua, ʻoatu ia ke fai ai ha mo faʻiteliha. Kātaki ʻe ʻAlisi ʻo toʻo ange ʻa e telikete taʻahine tauʻolunga kae ʻave ki he pele ko eni maʻa Milipeti ke ʻi ke tokoni atu ki he ngaahi fua kavenga ʻi he kahaʻu. Ka ʻi ai ha meʻa maʻu ʻe he fānau ke fakahounga ʻaki ʻenau fiefia he maʻalali ʻo e ʻaho ko eni. Tuʻa ʻofa DJ, tā mai ʻa e fasi. Kae mau fai homau faiva. Mālō, mālō ʻaupito. ʻOku ou tui ko e lava ia ʻetau fakafiefia ki he efiafi ni. Ko e taimi ko eni te u ʻoange ai ʻe Maika faingamālie ko eni ki he Pesitimeni pea mo ʻene kau tangata, ke nau fai ha kiʻi lea ke tau ʻilo e ngaahi fakapolipoli ko ē ki he ongo meʻa mali. Mālō. Takalo pele mai. Teuteu mai leva mo e maid of honor ke hoko atu he ʻosi ʻa e voice. Hello. Hi, everyone. Hope you're all having a good night. For those that you don't know me, my name is Takivalu Tautua, and Monty's better looking brother. As you can see. But, yeah. Monty has been a good brother to me because of the many memories that we've spent together in our lives. When it comes to Monty, we all know him as a helpful kind of guy. Sometimes he's funny, but I'd just like to congratulate you for your guys' wedding today. Best of luck for the many years to come. And yeah, that's pretty much it. Yeah. Vave ke tā ʻi la kasi. Kae fiemaʻu pē Monty ke kau mo ʻene kau fononga. Vave mai hala. This is my son. Kau mo e siʻi kolo fuoloa. Ke tuʻu atu. Finau. Finau. Kae fiemaʻu ʻe Monty, lea hala, lea mo Finau. ʻOsi ko ia, pea hoko mai leva ʻa James pea mo Alex. ʻA ia, te mou kau kātoa pē lea. Mālō. ʻIo, fakamolemole ko e dessert kuo maau. Dessert is ready and there is coffee and tea as well. Please help yourself. Mālō. Hello, hello, hello. Hi everyone, my name is Hala. I'm Monty's first cousin. Well, where do we start, Monty? I think everyone tonight who said something about Monty, they've all said that Monty's been single till he's 21, he's been a good boy, but Monty's a bit of a fisherman as we were growing up. He's caught a lot of fish. A couple snappers here and there, some seaweed. But I think the first time that I heard about Teresa, I was just starting high school, and Monty was a couple years older than me, and I asked him, "Monty, is there any pretty girls at Roscoe?" And Monty goes like this. He goes, "There's one very pretty girl that everyone likes." I was like, "Oh, that's nice." And then he goes, "But she's Mormon." But I didn't know who the girl was. Moving on, the next time I heard about Teresa was maybe 4 years down the line at Shalom, which was our family Bible study at Monty's house. One night, it was just me and Monty there, the kids, and me and Monty were in his room, and he just turned 21, and he was telling me, he's like, "Oh, bro, I'm going to Australia for my 21st day," and I was like, "Oh, that's cool." And then he goes, "But I'm seeing this girl there." I was like, "Oh, who's that?" And he goes, "It's Teresa." So I was like, "Does this girl deserve for you to go all the way to Australia to visit her, to chat with her?" And moving on, here they are now. He's finally caught his mermaid. The fisherman is finally being taken off the market. But I just wanna give props to you for chasing the woman you love. Even though it was a crush, it was just a crush back in high school. Here you guys are now. very proud of you, bro. And the woman you've chosen is very beautiful. And I can't wait for her to take you off our hands because Monty's a bit of a crybaby. And he always likes to talk to us about all his problems. But now that you have Theresa, thank you, Theresa. He's your problem now. I wish nothing but the best for you too, Monty. You've been there for me growing up. Sleepovers every weekend, me and you. And now feels like I'm losing my older brother to Theresa. But as long as you're happy, I'm happy too, bro. I love you, Monty. Love you, Theresa. All the best in the future, Mr. and Mrs. Tautuaʻa. Hey guys, Monty's first cousin. Like we were saying, Monty doesn't really say much, but this guy here, he says a lot, so I'll keep it short. Monty's always been a big brother to me. I always looked up to Monty. He knows it too. Me and Hala always looked up to him, like an older brother to us. We were in Australia, and Monty was saying he's getting married to T. Because of the COVID situation, I was willing to swim if I had to, brother. I'd just like to congratulate you two. I wish you guys many more years together, and happy to see you guys grow together. And yeah, love you. Mālō ʻaupito. Come on, James. Monty wants to hear your voice. And then we'll have Yvonne. Hey, family, friends. Name's James. I think I've known Monty for about 18 years, I reckon. Since primary. I've known Theresa through church. It's a sad day for me, 'cause I'm gonna lose a brother. 'Cause there's three of us, usually me, Monty and David. But I think he's gone to the toilet for some reason. I was good. Yeah, usually it's always us three in the weekend. Not that we get into trouble or anything, but it's always Monty. I'm happy for you two. It's about time you get married. I'm sick of seeing you every weekend. Yeah, congrats. Trying to think of a story, but it's not coming to me. Yeah, thanks for everyone for coming. I don't understand Tongan too, but I think I got a little understanding tonight. Yeah, thanks everyone. Love you too. Hello. Love is patient, love is kind, it does not envy, it does not boast, it is not proud, it is not rude, it is not self-seeking, it is not easily angered, it keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. Love never fails. Is that loud enough? Sorry. I'm not really good at speeches, but just on behalf of my family that are not here, my son, Judah Mack, that was meant to be the ring bearer, but got replaced tonight. We are so grateful for T and Monty. They've been basically our roomies for their 7 years, since we met Monty at his 21st. I'd just like to thank you guys so much for being good godparents to Judah, and I'm so grateful for everything you've done. Yeah, you spoil him too much. Yeah, I'm trying to think of stories, but I can't think of any. Yeah. I wish you guys both the best, and to many years to come. And yeah, love you guys. Mālō ʻaupito. Ko e lava ia ʻetau polokalama ki he ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō lahi atu heʻetau fononga mo ʻetau kau fakataha he polokalama. Ko e faingamālie ko eni te u ʻoange ki he ongo meʻa mali, ke nau ō mai ʻo fakakakato atu e fakamālō, he ʻofa pea mo e tokoni pea mo e poupou pea mo mou kei meʻa heni ke tau kau fakataha he efiafi ni. Come on. Ice cream. Ice cream. Hi, everyone. First of all, I'd like to thank everyone for coming tonight. It makes the day special for both of us. I'd like to thank my parents especially for stressing over this whole celebration, and also Monty's parents also, and they've been a really big help to us, and yeah, I love you all. Monty will share some words too. Love you all. I was like, I'm the better half. But I'd like to thank everyone that's still hanging around and that's still here to be here to celebrate the special day of ours. Like you guys have all heard, 7 years in the making. Finally, finally have tied the knot. And time to move on to the next stage. I just like to, when speeches like this, it's always hard to remember to thank everyone, because us being up here, we're just grateful and thankful for everybody that's helped in so many different ways. But I'll try my best, and sorry if I miss anyone out. I'd just like to thank the Faifekaus for this morning, the service that we had, helping us get through that, doing our vows and stuff. We're both shy people, but we thank you that you guys had the patience and allowed us to go at our own pace. I'd just like to thank both our fahus that are here. We thank you that you have blessed us to be here on our day. And we hope that we haven't done anything that's offended you or anything bad towards you. I'd just like to thank Teresa's family, her parents, her siblings, aunties, uncles, cousins. The 26 years you guys have spent molding and making this princess for me to make my queen. I just thank you guys for every part of the journey that she's gone through. And I believe that that's what makes her who she is today. I'd just like to thank my family, my aunties, my uncles that are all here. Thank you so much for raising me, helping me stay focused, showing me the right way, and just staying on me when I'm Getting on. I just like to thank Nana, that she's still here with us. You always remind me how I was the reason why you stopped working, and I was the reason why you stayed home, but I'm just thankful and grateful that you are here. I always wondered the day I get married, whether you'll still be around, but I'm so grateful and thankful that you're here today. I'd just like to thank my parents. You guys have been there from day dot. You guys have seen me through the good times, the bad times, the ugly. But I just thank you that you guys always stay solid, stay strong, and always backing me with whatever I was doing, good or bad. But I'm just so thankful that I have loving parents and supportive parents and parents that are welcoming to this person I've chosen and have welcomed her into our family. And to our line here, you guys are all chosen for a good reason. We've grown up together, different stages of life. But you guys mean so much to us, so we're thankful that you guys accepted and that you guys were able to handle the planning and all the crazy stuff that was going on. And lastly, I just hope that everyone's enjoyed this night as well. That everyone gets home safely, enjoys the rest of the weekend. And we love you all. And yeah, thank you. Teresa. I heard that the DJ is going to stay behind for a party if you feel up to it after the lotu. I understand he will continue to play. Ko e kole ki he tangataʻeiki faifekau, Frederick Feki, ke fakamolemole ʻo fakakakato e fatongia ʻo e efiafi ni. Fakamolemole. Tau ki he ongo meʻa mali, tau ki he fahu, tau mai ʻulumotuʻa, tau ko e hūfanga he talamalu ʻo e fonua ka lotu, kuo kamata ʻaki e fuʻu kātoanga fakafiefia, kātoanga kelesiʻia, kātoanga melino, kātoanga fakaʻofoʻofa. Ko e ʻaho ko ē. Ko e ngaahi fakamālō ia kuo fai. Ka ko e ʻaho ni ko e fanongo ki he ngaahi lea mo e ngaahi talaloto. 7 years in the making of just one day, and that's today. Took 7 years. And no wonder it's been a wonderful occasion, full of blessings, full of joy, and full of happiness, because it was made in 7 years. So, to God be the glory. God is wonderful and God is great. And today we witness God is really, really good. So, on that note, ʻoku ou fakamālō atu, kāinga, fakamālō ki he fāmili ʻo e taʻahine, fakamālō ki he fāmili ʻo Monty, Teresa, fakamālō atu ki he ongo mātuʻa, fakamālō atu ki he ongo mātuʻa Monty, kuo mou ʻomai hoʻomou ongo kiʻi mataʻikoloa ʻo fakafetaulaki he ʻaho ni, pea ʻoku tauʻolunga ai e fiefia ʻa e fāmili mo e siasi he fakahoko kāinga kuo mou fai, pea tau fiefia ai. Ko e ʻaho ni, ʻikai ha loto ia ʻe taʻefiefia. ʻOku lōloa pē kātoanga ia ko e tau fiefia. Kapau ʻe ʻikai ke tau fiefia, mahalo ko e faifekau pē mo Monty, mo mātuʻa, kuo ʻosi kakai ia, ko ʻetau anga pē ia. Tau tā pē ʻo laka, tau nofo mai, ʻi heʻetau ʻinasi he kelesi, ko e fuʻu ngāue naʻe teuteu he taʻu ʻe fitu, ʻi he courtship ʻa e ongo meʻa mali ʻo e ʻaho ni. Ko e fiefia he ʻaho ni, ʻoku ou fakamālō ki he faifekau ʻa Teresa, mālō e tau fakalaumālie, ko e kiʻi kaunanga ko ē, ʻoku ʻoange e koloa ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa pē ʻoku ou kole, ʻe faifekau, ke ʻomai pē muʻa Teresa, ke na ʻoange ki Tuʻi Papaʻi. Na ʻoatu ʻemau kiʻi motuʻa ʻamautolu, ʻe ko foa, ʻe fai ʻe faifekau. Kau fakakoloa, ʻe pehē ʻa potu tau tūʻulutui ai, ʻoku ʻafio mai ʻOtua, ʻe hā mai, ka ko eni heni, mo kitautolu, ke tau kau fakataha. ʻE fiefia mo e mālalo ʻo e ʻaho ni. Kuo fai e ngaahi lea ia ʻo tāpuekina ngaahi fakamālō, tuʻunga fale, ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e fakahoko kāinga ʻo e ʻaho ni. ʻI fakaʻosi pē fakahoa, ʻoku ou tokanga pē ki he ongo meʻa mali, fai e kiʻi pōpoaki ko eni. Monty and Teresa, today, there were many, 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 many wonderful vocabularies that you guys heard inside the chapel. And I think we heard those many, many wonderful vocabularies. One of them was miracle. It was one of the vocabulary we heard in church. Although it was in Tongan, we knew what it was. Miracle. The other one was mystery. And I just want to reiterate those two words as the words of wisdom that has come with us to this wonderful celebrations that we are coming to a closure of tonight. Miracle. Miracle is a mystery. When we cannot explain something that happens with our capacity to make it sensible or to make it understandable, we say that's a miracle. Jesus walked on water. Jesus said to the wind, "Calm down." Jesus healed the lame, the blind. But the first and the utmost miracle was the transformation of ordinary water to become wine. Miracle. And I think if we reflect on that message and that story, wedding, marriage, Christian marriage is all about that transformation, that change. And that transformation inspires us to say, as you guys did this afternoon, a circular marriage, they say, "I do." Christian marriage, Methodist marriage says, "I will." Ka tau lea fakatonga, ko hoku loto ia. Ka ko e talanoa, that is miracle. And today, you guys have initiated a journey that you will unravel the miracle of marriage. And that miracle was initiated from when God created man and woman. And in the book of Genesis, it says, "A man shall let go." Let go means disregard. Everything is no longer worthy to me but my wife. That's transformation. And your testimony to one another today, saying, "I will." May that word be embedded deeply in your heart, because the journey, there'll be, ʻe ʻi ai pē matangi, ʻe ʻi ai pē afā. The journey is not to discourage you, but the journey, there are challenges, there are mountains. But if we hold on to our promise to one another that we did this afternoon in the chapel, in the eyes of God and the eyes of men, in the eyes of your friends and your family and your mum and dad, if we hold on to those two words that you said to one another, "I will." And the opposite of "I will" is "I won't." Never, never, ever say, "I won't." Everything you will do, "I will, I will," from the morning till the sunrise, from the morning till dawn, "I will." And I can guarantee you, I can guarantee you both that the mystery of God will be witnessed in this wonderful home that you guys have purchased. That home will be a place for God and your family. And may it be a place where "I will" will be embedded and embodied from the door to the bedrooms, to the lounge, everywhere inside that house. When everybody walks in, they will say, "This is a place where I will, I will, I will." And you will witness the mystery of God. God bless you. God keep you. And may God unravel and unroll the mystery of oneness and the mystery of the miracle that you have partake of today. Ko ia, ongo meʻa mali, ʻoku ou talamonū atu, fakatauange ke hoko e ʻaho ni ʻa e fakakoloa ki homou loto fale. Ke hoko e ʻaho ni ko ha ʻaho ʻoku mou manatu ki ai. Ke hoko e ʻaho ni, tafe mai monū mo e tāpuaki naʻe ʻasi ai ʻa e ongo fāmili, pehē foki ki he toenga ʻo e kāinga. Ko ia e lea fakamālō, fakamālō ki he MC, fakamālō ki he fakamālō ko matemate mai ka mau mālōlō. Ka ʻoku fakamālō atu, fakamālō atu ʻAina, fakamālō atu ki he kau toulekeleka, fāmili ʻo Teresa, fakakoloa, ʻikai ke hela ʻeke e fāmili V, ko mai fāmili Tautuaʻa, ʻoku tala pē ʻo ngali ʻaho ni ko e tau lea, ʻa pē lei mo e tofuaʻa, kae pehē fakamālō, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, talamonū atu ha fononga ʻo tauange, nonga fiemālie ʻa e ʻOtua, nonga kimoutolu. Tau hiva ki he punake ko eni, veesi pē ʻe taha, ke fai ʻaki ia ʻetau lotu tuku ki he efiafi ni. Monū ē, ka ko ha monū ʻe tau maʻu ha ʻEiki ʻofa. Ko homau loto ia, ʻe ʻOtua, ko e Tamai ʻo homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hifo mai ho Laumālie ʻo fakamonūʻia e ʻaho ni, ʻo tāpuhī e ʻaho maʻa Monty, pea pehē kia Teresa, ʻOtua. Mau mamata ki he misiteli ʻo e ʻAfiona. ʻOku ʻi ai kakano he kātoanga e ʻaho ni, pea ʻoku mau fakamoʻoni ki he mana fakaofo tupu mei he Laumālie ʻi he feohi melino mo e ʻofa ʻo e ʻaho ko eni. Pea mau fakafoki atu e lāngilangi mo e ngeia kuo mau aʻu ki ai he pō ni, ke fakalāngilangiʻia ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua moʻui, taʻehāmai ka ʻoku ke ʻi ai. Hāʻele mai ʻOtua, maʻu atu hoʻo ʻinasi, ko e fiefia, ko e melino, ko e feʻofoʻofani, kuo fakauho ʻaki e kātoanga ʻa Monty, pea pehē kia Teresa ʻi he ʻaho ni. Pea ko ʻemau lotu mo ʻemau hū, fakatauange, toka mai ai ho hōifua ʻe ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, ʻo tāpuaki pea ke fakamonūʻia ʻa e ongo meʻa mali. Liliu ange, liliu ange ʻe ʻOtua ʻa e ua ke taha mei he ʻaho ni pea fai maʻu ai pē. Liliu ange ʻe ʻOtua ʻa e kehekehe ke tatau mei he ʻaho ni pea fai maʻu ai pē. Liliu ange ʻe ʻOtua ʻa e Monty pea mo e Teresa ke taha he ʻaho ni pea fai maʻu ai pē. Hifo ai e monū mo e tāpuaki, fakakoloa ʻaki hona loto fale. Hoko ʻena moʻui ko e fiefiaʻanga ʻo e ʻAfiona. Tuku ke tafe mai e monū mo e tāpuaki ko ia, ʻinasi ai e ongo fahu, ʻinasi ai e ongo fāmili. Toka mai ho hōifua, tāpuaki, fakafoʻituitui ʻa e fakaʻofoʻofa ni. ʻE maʻu ai kimautolu, mo e kātoa, mo e feilaulau fakafetaʻi kuo mau feia. Lotu mo e hū ia ʻoku mau fai, ʻikai ha toe huafa, huafa pē taha, ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki mo homau Huhuʻi. ʻĒmeni. ʻE kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻia Monty Teresa Tautuaʻa, fai pē ʻo lau kuonga pea taʻemata. ʻĒmeni.